Abanto baminto, eki ngokwana timbwati omogoko natwarire otari nekerengo. Bakwanire igoro yane. Amaene y'amang'ana nari ng'a obokoreri tari monto okobeka, tari ndagera okoria, iga bokorwa korwa ime yao. Bono buna ekiongoreka, narori tibwati riogo unless naraire. Nainche koba omorai, tinkoimoka rioka nkaranse ekero igoro, iga ngwancherwe nkaranse. Abanto baminto mwancha mwacha ase amaabera. Aria mwatwara ekero mwatebia ngocha moraa. Amena oyio nere oyo. Timbwati bombochi nonde. Abwo ase tokorigia egasi twarigia ikomo. Lakini nkeri ng'a nigo narigereria omokungu oyo iga namorigereria emiaka eye yonsi emerongo ebere. Lakini natigetwe iga atigetwe. Oyo omonto nyabaro bamotigete roche. Oyo omonto nyabaro amotigete roche, na tinkomoreta ekiagera nabwate abaibori more inwe. Amokonyancha ntikomoyia. Mwanche moyie omwana oyio oino, na inche akomorugia namatuko aya atigarete. Mwanche kogenda nainche, tinkobasokia, Nyasae abasenie.